Ütük gününen. Семен Данилов. Төрөбүт тыл. Чычакка чычак чоп чарартыла. Сүйрükке сүйрük сипсиертыла. Этиңе этиң эрчимнехтыла. Илгелех истиң иетыл болар. Оттон бу миэхэ ием биэрбиттыла. Олоғым тыла, тапталым тыла. Мен түріттілім, мен иетілім. Саргылақ сахам саңата болар. Өлбөт меңе тылбыттан булабын. Аспыт кемнер айы саналарын. Бүгінгі күнім көмүстүгеннерин. Келер кемнер кетиккериңнерин. Кениннен эре тыынақ тапталым. Нарын саңатын туйыр кыахтаахпын. Олох қанныкта өр түгенігер, ие тылгыттан абыралы бұлым. Кені бай-байғалығыр тіксенген, бай духаланын, өлбөт өйдөнөн. Эңин эгелге керетик ихиллер, үгүстер, дархан тыллар. Тыллар бары туспа керелээхтер, бары туспа уран оюлаахтар. Ол әрәрі, духан түгеғер, эн бар жонум санатын саталыр. Ие эре тылгынан эдиллер, ичиелер, сөңін сыдаллар. Ол элин жылға киеға анан, бербит эбит ие тыл алыбын. Нучаға нуча номоғын тылын. Сахаға саха саяғас тылын.